Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Rong Sangti Arada Tumapan, non Kedobom, BJP Sorkara Tumpen, RCC Adalong Kikim Pipon. Lason si Lakha Inko the Trok Dua Barguri MSC constituency, Lakha Paro Siranarke, Pukajan LAC Keparlopon, Daitor Angkangarlo, Rong Sangti Arwada Tumpen, Archer Ding Kluipen, Langroy Along, RCC Adelong, Kar Ipen, Pining Aningkan, Surihinira, Inko the Trok, Aningkan Anabanke, Rong Sangti Arwada Tum Akemang, Playing Chitlo Pusi, Rong Sangti Arwada Tumpen, Aning Karongpen, BJP Sorkara Tumapan, Kachuro, Pajurpo. Dua Barguripen, Edwardson Crew Report, Karbi Anglong News Channel. Lokhimon, Hok Aron Pen, Satlang, Kapedupon. Lokhimon Sangha Riso Ejang Chingrum Ameya Tumpen Che Paterpi Ponsi Aning Kanwangason Taktaksi Lokhimon Aron Kekroy Ariso Ejanga Tumapan Lokhimon Aron Aputak Pini Satlang Ketok Padupon Tanglo Lokhimon Aron Aputak Hakopen Non An Keklem Kedam Kimi Kichok Kekroy Lapen Kache Hodai Kai Poron Sot Poron Pen Chenglok Lokhimon Aron Kapeklang Abangpu Kurusar Lokhon Ingti Hensek Akaya Lamo Pen Chenglok Lokhimon Aron Aputak Lapen Non Kai Kirla Mate Technology Akaya Hut Kedoketak Lahai Hui Pen Chenglok Arniwang Kachoklem Kachodam Aputak Lapen Lokhimon Aron Kepang Chopon Chia Putak Arni Ke Onga Hut Pen Kethan Kepeklar Pon Alamte Pini Putot Lokhimon Aron Pen Satlang Piduponlo Lason si Lokhimon Ashram Longri Pli Ando Alongri Tinalongta Pini Hempu Lokhimon English LP ME High Lapen Higher Secondary School Dolamara Anparta Kuru Akengri Lokhimon Ashram Along Isi Dowan Longri Aparman Riso Ejang Pangrum Petpen Bang Parohinira Bang Pli Kebrai Si Atum Satlang Tokponlo Lason si Hini Dowan Alongri Headquarter Japralang So Aparman Riso Ejang Pangrum Petpen Bang Parosira Bang Inkoira Sirkep Atum Kudam High School Along si Satlang Tokponlo La Anchota Kalisi Ketom Dowan Longri Aparman Headquarter Kokila Arunachal Pradesh Riso Ejang Pangrum Petpen Bang Troksi Kepra Trok Atum Bihumari LP School Along si Satlang Tokponlo La Pen Pli Dowan Longri Aparman Headquarter Rongnagar Riso Ejang Pangrum Petpen Bang Parohinira Bang Troksi Bokulia English Medium High School Along si Satlang Patokponlo La Pen Pini Pangrum Petpen Satlang Ketok Kachepatedun Ariso Ejang Atum Pangrum Petpen Bang Paro Trokra Trok Kebra Ketom Atum Chepatedun La Pen Satlang Ang Teke August First week alomsi pangdag ji pusi lamthi nang paklangdut. Lapen pini Lokhimon Hok Aron Pen Satlang Kapadopon Ajay Meke Alongri Tin Alongta Mesen Inter Adpensi Sai Pichun Pon Pusi Birta Ribdunlong. Dua Bargripen Edwardson Crew Report Karbi Anglong News Channel. Nitum dak Lokhimon Songho Pen Lapen alang tum riso yang Chingroma Pen Akemang Pon Kilalo Lokhimon Aron ningkan esek Satlang ki bipon kelalo ningkan wang sitame netung bipon lo labangso sailong Lokhimon apurkimo lapen kosonsi non uwe kimi 13 years pen la non ke doan arta abangpur apumophan netung kosonsi Lokhimon Aron alam alun temo pendanglok lamjir hirhir tokjir Fisik se pin pen lam ke jai penanutin abang putin lame Karbi English Hindi Assamese pen ketok kelang pon Kethek pon Etji Aphan lapen Lokhimon Aron alam mahang Kethek pendanglok pini kona kopi koson ke claim ke dama koma bang pu bang phisi labang solong arpu ke doma lapen purusar lokhon intien sek apur kimo kecheng pen jut an ketali pon thek verji Aphan ningkan wang stame Kopi kosonsi program ta Lokhimon Aron program do an arni lapen danglok Aron alam kache thanpon haya sai do anstame Lokhimon Aron alam tepangchu ponje Aphansi pini riso yang Chingroma stom phanstame artu padeng pono lapen alang tum
ni tum kapin kara peng pen deng pen ning sing sampik lo la pen nangli tum stame phirangkia bitum stame nangli tum stame ning kanwang stame labang so sailong mangki humri pen Lokhimon Aron alam alun pen danglok non Lokhimon Aron Satlang ning kanan seka Satlang labang so long nang kapache thang pipon ning sing sampik lo pasinali tum phan tame choropik lo la pen pini dak nang che tong dun ana bang pu kitok tudena tum phan an stame long ri tinalong has tame nili hin pen ningkang sama kardom pa zero labang so sailong nang corporate dun pot pen nitum nilihin pen Lokhimon songgo sarpo hin pen stame alang litung kaduk kabe phan stame Lokhimon ang hirjum ni chipi dun pen la pen pini labang so sailong nang titong dun kaduk kabe abang fu bang phi do am kithi ding tum phan stame nilihin pen ningkang sama kardom pa zero Ini nilitum Lokhimon songgo riso yang chiro mamai pen pateti ponsi Lokhimon Aron ningkani seka Satlang padu ponlo lasi labangso asailong nang litum rangke klembang abitu nang litum apon chipidun hek patan nilitum nang tong ridun hek pon nang litum phan kardom nang pajelo kardom lasi lalo nilitum aningkan wang afon tak thak kining asingkan de thot sistame Lokhimon Aron ningkani sek Satlang teman mate padu ponlo lasi laso Satlang kibipon along nilitum exam center bang long pli nilitum check pon lo along ritin sin nilitum exam center bang jong pon lo pini isidawan long riang kang lagi pinada Lokhimon Ashram sok ya klam hempu Lokhimon higher secondary school along nilitum padu pon lo lapen sini dawan long riang kang second Ashram labang ke udam English high school japajan long nilitum padu pon lo lapen ke thom doan long riang kang Adhorom labang ke Bihumari LP school jarani Bisna district along nilitum bangso Satlang nitum exam center padu pon lo lapen ti doan long riang kang abang labang ke Bokulia English medium high secondary school along nilitum padu pon lo lasi along ritin pen pangrum pet pen exam center long pli nilitum along pangrum pet pen nilitum long menang chi thabdun nilitum aphai kelong 663 a candidate finally tum long pondo ason si sidawan long riang kang lada ke ching siabang ke 241 lapen ke sidawan long riang kang abang ke 129 lapen ke thomdawan long riang kang labang ke 76 candidate lapen ke pidawan long riang kang abang ke 217 lasila long exam center long pi pangrom pet pen nilitum aphai kelong pon lake 663 nilitum aphai long pondo asi labang so sai mesen pen ke pachun pon je phan nilitum kachuhang pon mate nilitum manteng aluhi Lokhimon songgo tiri tiamai satu sene tini alang ni chitong dun apen alang li long lemra pen Lokhimon songgo long thera thong pisang ho apen kado kawe solo chingri amai pen chenglok long riri so yang chingamai pen chenglok nilitum long mesen pen ke pachun je phane tumong chirap dun lo lapen ke isi kachoro kangtung lalo nilitum long labang so Satlang dihinamu nang chirap dun Lokhimon Aron long engineer claim bang ku bang sia tum nilitum long financier matela dihinamu bang nilitum long long ekipi indeng ke thompen nilitum indeng si pen indeng cap an nilitum bang cap an nilitum invite pon jila sila so long stame dor plupan ngai pidon alang litum engineer claim bang ku bang kai dum nilitum Lokhimon songgo riso yang cuma mai hin pen choro parpik lo lapen ke lapon dak thak kini asailong mesen pen ke pachun pon je nilitum kachuhang pon external ko hempul pon English high secondary principal ke hai devarsan ingleng phan nilitum kachu Kapaman teng nang chitong don thek poran phan choro lo lapen ke kai kes tame nilitum phan Lokhimon songgo pen nilitum phan video sore pen chenglo nangge thandun alang litum Lokhimon songgo han tame nilitum Lokhimon songgo riso yang sama pen choro lo lapen ke along ritin along long ria mai pen chenglo riso yang chingro mamai chingria mai atum exam center along
mesen pen saing deng ke pachun thek pas Alongtin na exam center Alongtin khan stami nile tum Lokhimon songho ri tung amai ahin pen along ne choro lo lape Satlang ang thek PG labang ke nile tum arnia bang ke nile tum jongpon pela labang nile tum non along ritin exam center tin ka humri dam mate alang litum nang lilo ko ala alang litum pen sini tum ching wai pen sini tum labang so Satlang ang thek bang tum pon po sini litum isi kithek pon abang lalo Agos first dik ang bong abang nito maso Satlang ki pon ji fan sini litum bo ipon ko sini tum isik pon iglo Nilimen hari po de barsoning leng nili Lokhimon English Higher Secondary long principal ar sikam pon bom ase ini Lokhimon Aron kane sekten Satlang ki bipon along niliphan external ar pusi nang tek pono Lokhimon songhor isoi jang chingroma mai hinten inkanwang sonthak that pining asengkan hitame first Ashram along military school along se exam center bipon lo ase kitcheng pen hitame exam center ladak Lokhimon English Higher Secondary long exam center candidate like 241 do ase absent inot bahini do tame present si keong na pen mesen me pen si somar to hitame tok pon bom lo tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu